So right now, eta Insta la live te ahi ase. Alop time dibo. 3-4 minutes dibo. So kiman jon moi ke YouTube te sai kena eta ahishe, moi ke comment kori dibi. So did anyone join my YouTube live? So I'm here, your Semi Vlogs is here. So I will be here for 5 minutes. So after that, I'm just signing off. So guys, thank you so much to each and every one of you for being so supportive. And I just want to, you know, appreciate for your love and towards my recent video. Moi aji ekta Q&A video upload kurishe, tate bishi manu moi ke morom support aru apni la comment dikhi ase. So thank you so much, thank you so much to each and every one of you. And kali ekta video shoot kuri ase, kali ekta video shoot kuri kena ase. To apni khan kiman jon ida Naga local artist khan laga upor te video banabole ase. Ama khan brother Hantik Konyak, tai ba etu Amit Paul te tai mon ke mati kena ase for show na, mega event nimite. To etu laga upor te moi ekta tahan laga program nimite ekta video banabole ase. So kiman jon sai kena ase, enakai support kuri thakibi. Aro kali te interesting ekta video ahibole ase. Time kita thakibo, enaka upload kuri thakibo. Aro jodi time nai koile enakai moi reels khan banai thakibo na. Actually moi reels khan bana toh moi la thing nohoi, hoilebi ajikali ene like ki kobo, apni khan ke bi entertain kuribole time pass karne moi reels banai thake. Please say something yaar. अरे मैं कुछ क्या बोलेगा? मैं क्या बोलूँ? आप बता दो यार, क्या बोलेगा? Piki Nima, acha, kiman jon moi laga Q&A video saishe, apni khan comment kuri. Let me see, yeah. I just want to know. I just want to know. I want to know, like, whether you guys enjoyed my Q&A or not, na? So please make sure, don't hesitate to comment. Hey handsome, how are you? Okay, okay, moi follow back kuribo. Though I'm not handsome, but I will follow you back. Moi ke handsome na matile, moi follow back kuribo to. Hello, hello, hello. Good night, good night, Ingo. Thank you, Ingo, for joining me. Just for a second, hoilebi minutes karne hoilebi join kura karne khushi pai ase. I'm enjoying a lot. Oh, thank you so much. Actually, na, this time la Q&A te iman enjoy bi thaka nai. Ekdam moi nijor shoot kuri kena banaishe. Kunba moi la piche te shoot kuri kena bhal ba question hudi kena, kunba moi ke question hudishe le bhal lagise. To moi nijor question hudishe. So, but I did my best. Always stay happy, stay safe. Thank you so much. Enai apni bi khushi thakibi. Social media allowed ase. Social media allowed nai, okay? So, hello brother Semi, hey Angela, Angela na ki ase? Moi bi follow back kuribi. Okay, moi follow, acha, kiman jon ke follow back kuribo? Moi confused ase. I'm feeling confused. You have cool, thank you. Good night, my admirer Semi. Jennifer, thank you so much. Moi ke khushi kuri dia karne, Isor bless kuribi. Hello Rosie, what's up? But sorry, I could not able to comment. Are, comment go kile napare? What's the problem behind this? Actually, I'm not getting. Mr. True, someday I'll be your cameraman. Okay, chalo, chalo. Good luck. Hey, Aman. Acha. Hey, khaise? Bishi bhal. Bhat khaise? Khana khana aste khabo. Hello, good night, good night. Benny ase. Benny, Benny. Can I tell you, brother, what's your age? Actually, moi la Q&A disappointment. I'm 28. Next year 29 hobo. Etu bishi da. Aru next year 30 hoi jabo. Semi, you are my best person. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you. Aji to apni ena compliment kurise, moi la nak chunga hoina moi aji to nin bi nahibo. Hello, brother Semi. Hey, Lovito. Kina ase, Lovito? Bhal ase na nai? Notun notun naam khan bishi dikhi ase. Acha, moi apni logot olop kotha kobo de. So I'm accepting your request. Actually, I was waiting for Mr. Naga Chibai, but Naga Chibai is also not here. So what should I do? What should I do? Shall I wait for him? Toshi, hello Toshi. Odi, Odi matibo niki na? Toshi to maiki na mota la naam ase. Hello, hello, Zamir, Zamir, Zamir. I can see a lot of unique name. Apni la naam to olop alag ase. Olop unique name khan bishi ase. Bhal bi thakibi de, brother. Good night, have a sweet dream. Thank you so much, thank you so much, thank you so much for everything, and thank you so much for love and support. Chalo, apni khan la kotha kobo de. In koi ase. Hello, good night. Hello, Azing Rai is also here. Hello, Azing. I thought you are busy, but I can still see you joining my Insta live. No reply. I'm replying your each and every comments. If I miss out, morom ba maaf kuri dibi, manu ase. Comment khan bishi fast ahise koile to moi skip hoi jai, najani kena na. Hello, good evening. Acha, Mr. Naga Chibai is here. Finally our star Aise, so accept kuri ase de Naga Chiwai. I'm accepting your request. Good night, Dimapur mein abhi. Apni ke na dikhe to Naga Tiwai. Hoi, moi bahar te ase. Mohan la light jaise yate. Ki kuri ase? Bahar te paikhana kuri ase? Hello. Huni ase? Have a good night. Stay safe. Meri chat karega. Moi apni khan sabka follow back kuri dibo de. Ha, ha, ki koa? Light jaise koa. Apni la network biya ase, moi la biya ase? Moi la network biya ase. Good night, Sammy. Good night. Good night. Ki koa, ki koa? My network is not good. Your network is not good. To apni kinaka reels khan banai thake? Humko tumse pyar hai gana. Jiya bekarar hai. Aaja mera bulbul, tera intezar hai gana. Guys, apni khan kiman jun najane, apni khan Naga Tiwai laga Instagram jabi, tai ekta notun reels banai kena ase. Na? Na nohoi? Yeah. Yes, yes. Thank you so much. Apni ke na dikhe hoile bi moi. Hoi. I can't see you. Yeah, it's not edited. No light. Chalo, chalo, amar la brother Tingem bi ahina ase kotha kobo. Mane star khan kotha kobole ase da. Our star is here. Tingem ai, amar la Tingem cha pi ahi ase. After long time not talking, not sitting, yeah. How you going in life? Ki koa, ki koa? Ki hoise koa? Bisi deri kotha koa nai, dikha nai koa Tingem debi. Apni la network bhal nai sage. Naga Tiwai to na dikhi to. Yes. Yes, etia dikhi. Naga Tiwai toilet te ase naki, paikhana kuri ase naki? This is like, not. Aya, hi. Sami Vlogs, bhale ase na? Naga Tiwai? Bishi bhal ase, apni kina? Kaisa hai? Nai to. Badi moi apni ke na dikhe de. Khali Naga Tiwai te dikhi ase. Hoi, hoi, apni ke na dikhe. Apni dikhi ase? What happened? Apni moi ke dikhi ase? Moi dikhi ase. Acha, acha, moi la network biya howa karne ase. To Naga Tiwai moi ke dikhi? Naga Tiwai tu kuntu dunia te bohi ase? Dimapur te bohi ase koi ase, network te bhal nai niki? Naga Tiwai moi ke dikhi na dikhi? Dikhi ase, dikhi. Ki koa, ki koa? Eman handsome chokra, eman handsome, eman handsome chokra duita ke dikhi ase koa. Eman sundur. Oh, acha, acha, acha. To, kina jai ase live to apni la? Just looking like a sundur wow na. Bijin la live kina jai ase? Ekdom bhal de. Ate moi apni la ekta YouTube channel te apni la video dikhisu to, apni stage te kiba kotha koa to. Hoi, jokes mara to. Etu moi hekai dia nisina marisu to apni. Hoile bi olop galti hoise, ekta duita sentence moi koa to tui lone to. Kila galti hoise? Moi ekta duita koisu nohoi kali. Etu koa nai to apni. Apni switch off kuri thaka manu ketia kobo de? Hoi to, koi thakibi etia. Moi etu live khatam howa pichot call kuribole ase. Kuti ase apni badi? Dimapur te ase na kuti ase? Yeah, Dimapur thaki na over schedule tight na video tak bi upload kuri na pari kina ena busy hoi ase. Apni la schedule to hodai tight thake to. Last time moi ke kunba kali. Upai nai, upai nai. Army hoise koile kiman bhal lagise moi. Moi na? Poisa la opor te bishi nakhitabi o. Eta viewers khan kiman jon sai na ase, ama la brother Tingem te koi dibi. Tai na, tai enaka la ekta manu ase ki kam te kita tai focus hoi jai, tai nijor la health bi pahori thake tai. Aro ki kobo? Tai to of course job nakure hoile bi YouTube pa moi laga job la salary pa bi triple times tai laga earning ena thake de. Etu karne apni khan morom pa tai laga dressing sense te, mane tai laga gao te sai kena enaka he dukh ase niki nabhabibi. Koi na empty vessel make much noise. Moi to nathaka karne bishi dikhai, bishi hala kore. Moi tai la account te nearly 17, 18 lakhs thakibo niki, na buddy? Thank you you so much. Na thakile bi thaka karne bonai ase, aru etu kotha tu hosa hoi jabole dibi koina, kiman viewers khan ase, pray kuri dibi koina, moi la humble request. Aru Apanka Men's Vlog, thank you so much. Yate live Sami Vlogs logote etia ekbar join kurina ase de. Bishi free hoile moi live ta ahibole plan kuri ase. Etia bi busy, olop busy thakise. Manu thaka nohoi. Almost 1 lakh te thakibo Naga TY la account te. Oh, moi bi army ketia hobo, itu time te hi moi laga nichi manu khan ke eninka la type dialogue maribole din ketia bongjibo di ase. Army nohoile bi, like, government servant ekta, Sami Vlogs khan nisna, moina ke last time to komti paise koise niki, 60,000 hi paise koina, bishi allowance khan katise na ki chuti pa karne ase koise. To tai bishi mon dukh te thakise, 60,000 hi paise koina na. So, eninka la time ketia hobo na koina, that's my wish in the coming days na. Guys, do pray for me, okay? Sami Vlogs la followers khan. Apuni ke to komti koise, tai 60,000. Koi dibi, tai khan bhabna kuri ase, army life asan ase, army bhal ase. Koi dibi na, tai la comment ni puribi apni. 60,000 to, brother. Acha, brother Tinyap, apni koi dish nohoi. Apni after some years apni family planning kuro bhabna kore ki apni kunba girlfriend paise niki, kunba ke date kuri ase niki? Obviously, after some few years to hobole ase, mane, like, etia chokra hoi kena to hodai to nathakibo. I'm just asking, like, whether you are dating a lady. Kunba ke date kuri ase niki? Kunba ke date kuri ase niki? Kule pa nai, pa nai o. Stage te kali rati la stage te kanda dikha nai tu, maiki pa nai koina. Ai, etu stage te tu manu artist khan tu nai koi, manu laga mon jitibole karne. Hoile bi apni kunba ke date kuri ase nai? Moi bi sai thakise, apni bishi kandi thakise. Etu karne apni kanda karne aji pani gira ase Dimapur te. Sabi, like, Aro Mister Naga TY tu duita maiki te girlfriend rakhi, duita maiki te date kuri ase hoise to. Etu karne olop tips dibi na, apni kinaka maintain kore, kinaka date kore duita maiki ek bar te? Moi bi etia para Tinglam ba koa nisina, ketia army hobo na, moi bi enika apni lora maiki tinta charta ase koina manu ke eni dialogue mari bole. Aha. Oh, mane, mohan laga ekta life te stepping dangor ekta lui luise koile to mon aram paise koile to dialogue bi notun ekta olai, question bi manu confuse hobole, manu ke tease kuribo pare, aram jaga para mane si, en khan bira te sa nisa Naga TY moi jun ke tai tu eni ala sa time ekta ase to si. En khan bira te mohan kinia sai aro kinia shape kore na mohan tate phale jabole dibo, tate phale jabole dibo. Eni ala type te to etu right time ekta ase, tai ke blessing pa na. So Sami Vlogs ajikali bishi expert ekta hoi jai ase. Kotha te hobi, niyam te hobi, ana eni ala type te hoi jai ase. So as a brother, as a friend, Naga TY moi jun la side pra bi big salute. Apni la age age ja dikhi na na. Aro ahibole din te itu pra aro bishi advance na. Etu pam na. Hoile bi, moina te, Sami Vlogs te pauru na para cheez ekta ase. Etia viewers khan 95 manu ase, ami khan bi hunibi. Army pa bishi, army ja bishi de. Every month te poisa pa time te 500 hobi, 1000 hobi, moi la dukh bhabna kurina pathai dia karne. Thank you so much. You are most welcome. And brother Tinglam, apni ke etu kobo mon jai ase. Aji moi yate kiman jon viewers na ahi kena ase, moi as a, like, as a small content creator, moi laga experience share kobo mon jai ase. Apni khan bhabi thakibo job kura manu laga hath te poisa bishi ase. Hoile bi as a vlogger, as a content creator, tahan laga earning he bishi ekta bhal thake. Ama khan tu, like, salary basis pai. Hoile bi brother Tinglam khan nishina aro Mister Naga TY khan nishina tu tahan, like, YouTube pa tu views laga opor te earning bishi ekta bhal thake. Aro apart from, like, views and all, tahan tu brand promotion, collaboration thake. Aro brother Tinglam la channel te science laga summer camp dikhi thakibo. Airtel laga, etu JioFi laga mon te enaka hoise koina etu dikhi thakibo. Apni khan tu bhabi thakibo etu tu khali advertise ase. Hoile bi etu poisa ase de, jani lobi. Aji moi etu hosa koi dia ase. Na, brother, am I right? Ekta kotha, brother Tinglam ke to, brother Semi pra to 60,000 khaise ko, bishi, bishi low koi dise. Ni army khan to nai nai kore 1 lakh upor te khai. Oi, etu enika pai kena moi kile moi ke iman target kuri ase. Hoi, moi ke bi iman modot kuri ase. Manu iman dukh hoi na ase, ki kuri ase? Tai poisa pa time moi ke bi ene khat. Moi hosa koa karne. Are, pura India army khan to, pura India la poisa luti na bohe to, tene na. Aro Mister Naga TY, enaka ekta manu ekta ase ki, etia tai theology puri ase. Theology puri na etia tai, ki kobo, tinta na charta paper te fail hoise nai. Aro try kori ase. Aro tai kot kot jaga te Isor la kam kori karne missionary la kam te birai ase. So he is really doing a good job. Tala mon bhal ase, aro bishi moike advice kuri thake. Kun pe fail? Nai, apni koa, apni Isor la kam kuri ase. Tai to fail. Guys, acha, Naga DY, hello. Yes, hello. Yes. Yes, yes. Huni ase to ki, hello? Sami Vlogs, Naga DY aro Sami Vlogs duijon bi koi dibole mon ekta. Apni jun bi koi ase, number one, Naga DY ini bohi thaka, moikhan ekilog birai thaka la time yad kuribo pari ase aji rati, ekilog live te ahi kena. Number two point, apni right decision ekta loise ki Bible puribole jai ase na. Etia journey te ki jane, etia Sami Vlogs koa to hosa hobo pare, paper alag alag te fail hoina bi thakibo. So, failure is a pillar of success koi na. So, aro work hard kuribi, give up na kuribi na, moikhan ekta ekta ke ekilog support kuribo. Number three points, and Naga DY, apni bi as a brother, apni ke bishi support kurina aha ase Sami Vlogs. Moi to milise hoile bi Sami Vlogs saman nohoi, moi to sida sidi koi ase, apni ke support kura hisab te. So, tai karne bishi pray kuribi, kile koile, etia moina te 60,000 paile bi, tai to ekta chokra ekta dikhe hoile bi family responsibility pura pokha manu ekta ase hoile bi, ajikali to aro YouTube ke to poisa to komti ahi jaise. Moi jun ke etia tai content, tai to bishi followers ase, subscriber ase hoile bi, posong din bi 80,000 he aise. So, see, tai laga revenue, income khan to komti hoi ase na, so 1 lakh 20, 30,000 he pai ase. Etu karne tai to bishi mon dukh te ase, etu karne apni bi your brother karne pray kuribi, ena hoise koile to bhal din aise koile moikhan sob karne na, tai ke bhal din aha to light aha nisna hobo, etia koa nisna every moina, moina khotom nohoa ke pai niki army khan 28 te call kuribo, call kurina, "Ei, poisa ke dukh ase? 500 toile nai, morom, token of love na, as a brother na, bia na pabi de, poisa na pongji de," koina, hodai ena dia karne na, moi to sorom lage de. Hoile bi, thank you so much and may God bless you. Dukhiya manu moi ki dibo paribo, hoile bi, yad kura hi, tate 500 ekla pothai, 1000 ekla pothai le bi, tate morom bandi na ase to, blessing di na ase to. So, thank you, Sami Vlogs. Hoise? Hoise? Acha. Moi eta koi dibo, brother Tiniam tu moi ke taka tai ke poisa di thake na koi ase. To brother Tiniam tu ena ekta manu ekta ase ki tai ke nathakile tai manu ke dibo laga manu ekta ase. To poila moi jin birai thaka apni bi tai Shillong le kot kot jaga te tai logote moi jin ekilog birai apni bi tai he mane poisa khan kharcha kore. Aro khichira nai tai. Aro tai laga hat te account te poisa nai koile tu nai nai. Tai laga mon laga kotha tai na koi de. Hoile bi jita moi tai laga account te tai moi ke nai koa bishi te tai withdraw khan koa apni phone te balance khan sai to tai laga account te nai matlab 1 lakh laga etu niche te thakise koile tu nai koi tai. Which means 1 lakh karne tai poisa karne he count na kore. Ena la ekta manu ekta ase. Kile mane bishi hard working kura manu ekta hoa karne. Etu karne viewers khan bi apni ke kobole mon thaka tu bishi ekta mon bhal manu ekta ase. Mane thakile bi nai. Mane photani nohoa laga. Etu laga niyam etu dikhai dia laga ase. Moikhan tu thakile tu thaki goi to. Tai tu 1 lakh thakile poisa karne nabonai. Etu karne ena la manu pabole tu very rare ase. Aru moikhan support kuribo lage. Bishi dukh manu ase, dukhiya bacha ase koi thake, family enaka ase. Moi tu manu la ghor te domestic helper karne dangor hoa ase koina. Etu laga tai laga experience la kotha khan kot kot jaga te jai kena poisa dana tu manu tu najane. Stage te etu la kotha koi ase, hoile bi etu laga manu etu para morom kurina views pai na earning kurina tai la account te moina khotom hoa 1-2 lakh, 1-2 lakh nohoi, 3 lakh saise koise, koina hunise to. To enaka ahai thake. Etu karne ama khan sob bi eta 4 lakhs, 5 lakhs ahabole karne ama khan pray kuri thakibo. Aru bishi bhal kam kuri ase, dukhiya manu ke bi sai ase, tai personal benefits karne kura nohoi. Eta moi chara bishi bi tai kot kot jaga te charity kam kurina dikhi ase. Etu karne charity kam kura nishina tai laga height khata hoile bi tai laga life lamba jivan dibole karne ama khan sob manu Isor te prarthana kuribo koina apni khan sob la opor te etu request kuri dia ase. Thik ase. Yes, thank you so much. Moi Semi la opor te na bishi poisa khai ase, prarthana kuri dibi koise. Etia tai 1 lakh pai thakile bi 3-4 lakhs kobi na ki 1-2 lakhs? Acha, 3-4 lakhs khai koise. 10, 16 aru etu bishi thing ba thing nai koile bi 10,000 dibo pare. Chicken नहीं खाया, सब्जी नहीं खाया। पर खाना लेके रखा रूम में। Moikhan enika bar Semi ba koise, tinta kata 14. खाएगा अभी? अरे, टिफिन में। Naga Diva la kotha sapai nohoi. Etu amakhan Doordarshan laga channel te amakhan TV sai thaka time te Chinese disturb kora nishina huni ase. Hello, brother Tinglem, can you hear? Apni Naga Diva la kotha huni ase na nai? Moi crack kuri ase, tai pra ki. Naga Diva la kotha nohune o. Amakhan black and white TV Doordarshan channel te amakhan TV sai thaka time te Chinese disturb kora nishina huni ase. Chok, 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 chok kona. To sorry, Naga Diva, apni la kotha to bhal hunibole pare bhai, para nai. So brother, how your life is going on? Kina jai ase life to? Yeah, bhale ase. Etia tak dukh to dunia la niyam. Tension to na mura tak thakibo. Acha. Apna kura jaga to na buji kene muribo. Hoile bi bimar nohoa mane ekdam mane phasi na ase koi kena etu jaga te nai, bhuk lagi na to khoma nai, so Isor ke thanks dibo. Acha. Hunibi, etia apni koa te olop kotha kobo mon jai ase. Bhapna to napongchi na muribo koi ase na? To apni la bhapna ki ase, etu la dream opor te apni kile ena give up koi ase? Apni workout koribo lage, dunia ke try kurise koile to napara cheez ki ase? Like, see, So you should not give up before. Working. Yeah, kini give up kuribo? Etia bi kuri ase nohoi. So it's a kind of working na. Etia mohan live jabi, as a media friends, ekta ekta ke interact kuribo pari ase. Aru apni la family khan te YouTube upload kuribo try kuri ase, but dusra kam bi hotai attach thake na. So bishi ketiaba to nichu la kam tak bi pahori jai na. Enika jaga te bishi skip kure. Moi to enika aha ase age pra. And still I can't change that. Ahibole din te aro bishi bhal wala apni dur te thakile bi, moi jun pongjule thaka bishi jaga te pongjule hope kuri ase, and lots of patient, more than 10 patients etia on the line. Kuntu take up na all the phasi ase moi. Moi ki almost six seven patient ase call kuri ase, ki koile moi bi ki kobo time dibo napai, and then like dur ba bana aro osor te pongchi na bana to olop alag ase na, etu karne time dibo napai. Bishi alag ase. Etia 16, bishi manu apna number mangi ase to. Patient khan apna number mangi ase. Tinglem la number ekbar dibi. To sob patient ke bi moi dibo bi napai because apni ke call ahibo, apni bi nai bi kobo napai, ena koa karne duijon tinjon ke to moi koi dise, mane number tu khane kobo napai na, ki kobo upai nai. Ena korile bhal ase, ya over moi tension te gusi jai ase. Etia si apni yate thakile to tension bhag kuribo pare moikhan, like si patient apni ke ekta te jai ase, moi ke ekta te jai ase, nohole ketiaba to collaborate kurina ekta uthai dise halka hoi. Aru discussion jaise koile moikhan tate strategy form kure. So alone ekta nisna hoise. So burden to heavy nisna, aru apni saman confident thaka dada tu nohoi moi or bhai tu nohoi. Mane experience aru mon na army te jala mon saman tu na eninga tu nai moi. Etu karne tu bishi jaga te moi kiba hoi jai ase, moi kiba effect kuri ase. Etu sabi, etu kau chinta hua, moi jun ekta kuntu cancer patient take up kurise, same exact patient tinta aina ase. Acha. Oh, to etu take up kurile, etia to etu risk lobole napara to hoi na ase. Aru cancer etia Guwahati te ase, Kohima te ase, Mokokchung te ase, tinta jaga te ase. So etu laga take up kurile ahi na ase. Longleng phale la khobor ekta dangor khobor pai na ase. So miss up kuri ase and kuntu na loi kena moi olta phasi ase. Even just before they call me up. Apni la naam to aro every kun person call kure patient khan Sammy Vlogs la naam moi ke thale. Tai to call na jai or tai to eneka hoina busy hoi jai. Etu ahi ase de. So moi to wish kuri ase ketia korabo. Jaldi chuti loi kena ek mohina hoile bi na, eki kuri thaka la kam ekta kuri dile satisfy hobo. Ena bhabna kuri ase. Apni chuti time rukhi ase. Moi ki pare moi uthai thakibo. December te ahibo moi. And let's plan for a trip also na. Olop dur jaga te jabo na jabo this time. Apart from charity. Dur jaga te jabole to moi to himati nai. Apni la account la poisa man bishi tu ki apni ke hope kurina koi ase aro ki? Poisa tu bacha pabole nohoi ba badi. Kiman earning kuri ase, chukra time te, chukri time te manu ke bi madad kuribi, are nijor life bi enjoy kuribi. Enjoy like khali daru khai kena, nohole biya phale koa nohoi. Explore, notun jaga jabi, good memories banabi. Account te 2-3 lakhs rakhi na apni ki kori ase? Mati kinibo, ghor banabo, etu laga mentality hodai nathakibi na. Are live your life ya, buddy. Etu jawan, ena laga stage, enaka laga gao te thaka ekbar he ase to. After some years to bura hoi jabo, apni jabole mon hole bi gao te strength nathakibo. So viewers khan morom pai to brother Tinglem te koi dibi na, account te 2-3 lakhs rakhi kena dom nai, ki kobo kona, of course, dukh family te ama khan jonom paise, but that doesn't mean that poisa karne iman kanjus hoi kena nijor laga future banabo laga piche te he bishi najabi, life te enjoy bi koribo lage. Oh, so, etu moi la brother Sami Vlogs, tai ke hosa kotha kobole, apni dimag khuli dibi, sita siti kotha kobole, tel mara la olop minus korile, oh, so apni pra, tel mara laga, bishi nohoi, brother Tinglem 20, 30% kanjusi hobo laga. Minus korile dibi, oh my God. Nohoile, eku bishi manu ke, tai laga kotha kobole mon nai. Tai laga mukh mitha hobo laga, manu ke pakra kola talent tu, so iman tu nadibi, olop mane adha adha hole bi apni loi lobi. Sami, always love your kindness and awesome. Thank you so much. Hunishe, brother? Yeah, Sami la, so, Sami tu bhal economy kholibi, economy kholibi, etu Marwari khan nishina nohobi, iso. Brother Tinglem. Extra 100, 200 kowa tu eku nohoi. So, hoile bi tai iman tak, mane, iman tel maribole idea tak to nadibi. So, apni para guide kori dibi. Moi control kori naparibo etu manu ke. Hoile bi tai overflow ena jai jai ase. So, moi to pura thun karne bonai ase, Dukhiya Baja. So, etu to bishi manu la suku te, apni la osor te bi, "Oi, Sami Vlogs to ena dikhi na thakibo." So, tai ke ekdam hosa hosa dada laga dukh koi dibole ek din to manu osor te bi dada tu enia dukh ase de, enia ase de, sita siti la kotha kole dimag dibi. Etu hi pray kuri ase. Aro nakatibo apni bi, etu apni la dada karne etu olop kiba kuri dibi. Ki koribo? Moi ki koribo? Tai karne moi ki koribo? Koi na apni. Dunia ke na, apni right phale ba thakise, apni laga mane apni ekdam sida sidi manu hoile bi, manu power thaka manu khan ba nohole kotha para manu khan ba manu ke gumra kuri de, manu ke mane fool karne, guilty karne banai de. Etu nishina brother Tinglem bi na ekta talent manu ekta ase ki apni kiman right thakile apni ki hoile bi tai la kotha enaka ekta kara ekta ase ki ekta venom na snake laga ekta poison ba bi kara ekta ase. Biya phale manu morawala nohoi. Hoile manu ke mind divert kuribo paribo. To apni khan sob manu huni kena bhabi thakibo ki brother Tinglem bi hosa koi ase. Hoile bi Isor jani ase moi kiman dukh te moi survive kuri kena ase. Moi laga ki kobo, vest tak bi phati jai kena ase. Eta kinibole ase kali porson nishina. To apni khan bi ki kobo, dukh ase koile biswas nakoribo bi. Etu to yate job kura manu khan janibo. Sabi, job kura manu ba dukh ase koile apni biswas nakoribo. Hoile ekta vlogger ba ekta artist ba dukh ase koile apni biswas koribo. Hoile bi reality te ki ase koile etu artist khan ke, etu vlogger khan ke, aru enaka business kura manu khan ke poisa bishi thake. Aru brother Tinglem ena ekta manu ekta ase, apni khan bhabi thakibo, khali YouTube pa earning ase. Tai business bi kore, tai laga sabji laga business bi ase, tai laga T-shirt laga business bi ase, aru cup khan laga business bi ase. Every season tai umbrella khan laga kiba kibi rainy season hoile umbrella laga business bi tai kore. Tai laga link nathaka jaga nai Dimapur te. Aru apni khan bhabi thakibo brother Tinglem dukhiya ase. Apni khan ekdin janibo. Acha, Sami Vlogs kowa te ekta fully dusra agree na kora jaga te against ase koile bi ketia thik jaga koi, let us be together. First of all, moi believe kuri aro hosa kotha ekta koise ki tai la opinion or tai la ways khan tak bi phatai jaise. Obviously, phati na thakibo. Underwear kotha moi na thakibo. Underwear bi chinta hoina thakibo. Why? Because jungle te buhi ase tai khan. Bazar te olabole napara jaga te, mane, eninka la jaga te phasi na, network pa kam nakore, aro direct olai na lobo napare. But the thing is that, apni khan etu huni kena beshi tension nohobi, poisa nathaka tu nohoi. The thing is that jungle te thaki na, bazar nathaki na, hoile bi etu lobole ola rasta he khulibi koina moikhan ekta pray kuribo karne. Aro moi la life, tai pra koa ekta, etia pura count kora toh completely right ase. Hoile bi moikhan yate viewers khan kiman ase, moi la experience through pra ekta learn kuribo. Sob jaga te apni hath chubole try kurise koile, moi nisna sabji bi ekbar bikai dibo, kiba ekta kam bi ekbar kuribo, enika hoise koile, ketia bi fruitful nohobo de, moi fruitful hua nai etia tak. Etu karne moi, I want to leave out everything, aro moi ekta jaga te jabole, ekta te concentrate kurile, mane try kuri ase. Saimi Vlogs to enika manu ekta ase ki tai ki bhabna kore, etu tai YouTuber, etia tai hunibi, aro viewers khan biswas koro nai, apni khan he janibi. Tai to ene ase, YouTuber hua time te tai kine thakise? Nagaland tai la hat te thakisilo, hilai di kena. Tate phale hilai hangsibo bari. Motivate kuribo aro inspire kora laga positive positive thake. Aro tai toh restless thaka manu ase. Moi na health pra napongje, moi kau pra napongje. Tate kam jabo aro tai edit kura toh rasta di kuri loi na pothabo. Aro tate jai na content toh aji rati nakoma agete panchta content ready kuribo. Sabi, celebrities khan kiman ase, sob ke log paise. Aro manu bishi needs hua laga, prosung din laga Naga lady kuntu jaga te dukh di ase, itu khan nisna opor te himmat pra tai fight kuribo pare, right kotha koi na, aro tai itu thik pra jani na kiba kuri ase. So, inika la tai fully concentrate kura manu ase. To example, moi la example nolobi, Sammy Vlogs la lobi, guys. Apni khan kiman manu sai ase, ki kuri ase, ekta jaga te jabi koi na, motivational speaker khan pra aro dangor manu khan pra koi thaka to, oh, Sammy Vlogs nisna hobi ko ase na, koi na ajikali yate hoi ase de moi. So, I just want to leave out moi ki ki business karne na, moi sabji bikai, charu ani thakise to itu bi charise, ku ani bole mon thaka bi itu bi moi block kuri di ase, cha pata ani thakise itu bi moi bond kurise. Ena kurna to let's see, YouTube te kiman moi concentrate kuribo paro aru kiman life bachai dibo paro, enika line te na ami khan bi moi la atsap mohan koi atsap kore ki bishi suku hoise bole na, flirt koi do na maiki khan te bi. Pura maiki tinta charta dise koile tu la asol mon tu pura najai tu na ekta de. Etu tu asol love napai koa nisna. Fruits pabo koile Sammy Vlogs nisna hobo mohan sob. Aru moi bi Sammy Vlogs nisna hobole rasta de ase. Nakati wai bi Sammy Vlogs nisna nohobi. Phone de kotha patibo, maiki khan de line maribo, aru paper tinta charta de fail hobo, ena hoile bi etu bi bishi pap ase. Etu karne tu tui puri ase, bhal para mon dibi. Aru maiki khan de bishi kotha nakuri thakibi. YouTube te bi eku nohoi, time time te updates dibi. Sammy Vlogs updates di ase, tui khan bhabna kuribo. Tai la duty fail hoi kena nohoi de. It's quite different. Tai la strategy, tai ke follow kurile moi jun naparibo. Tai duty bi thik kuribo, aru life te aibo paribo, tai YouTube video bi banabo paribo. Tai etu tu maintain kuribo pare. Kile tai la type C etu ase. Etu karne tu tai nisna hobole try kuribo. Aru nakati wai bi next te aru exam dia kare sob te pass hobi. Aru na dusra khan apni tu dusra kam kuribole tu chance iman nai tate tuki ja para. Hoile bi ektai moi doubt kuri ase ki maiki khan te bishi line mari kena ene ene kuri kena heartbreak khan hoi kena lesson te mon dia nai niki, etu mon dukh ase moi. Oh, Isor. Acha, hoise na nai, hoise na? Acha, brother Tinglem, apni kiman kotha koise, compliment koise. Thank you so much. Apni enaka koa homoi te moi bi ekta accept kuri ase ki etu tu apna morom support ekta ase. So, ita viewers khan, ita apni khan sob manu tu brother Tinglem de, "Hello guys, welcome back to my channel," koi jane. But behind the camera, tai kinaka la manu ekta ase, moi olop kobo mon jai ase. First of all, tai koi thake, tai tu bacha time pa manu la ghor te domestic helper karne dangor ekta hoise koa. Etu tu mane dunia laga osor te show off laga nohoi. Etu bi tai laga struggle, tai iman tak bi enaka manu laga under te kuri kena, tai laga ma baba laga te dur rakhi kena, tai enaka laga struggle face kuri na ahise koa laga. Etu tai laga ekta bhal ekta quality ekta ase. Aru enaka dukh hoi kena aha, aru enaka laga condition pa aha manu tu ketia bi manu ke betray nakuribo. Aru dukh tu ki ase, nakoile bi sob pa bhal tu tai jani ase. Etu tai laga ekdam bhal ekta positive manu ekta laga quality ekta ase. Secondly, tai manu laga dukh bishi buje, understanding manu ekta ase. Aru bishi manu kot kot jaga manu notun notun manu khan logot buhi kena aha karne tai tu mane sob logote adjustment kuribo pare. Tai laga bhal quality tu etu ekta ase. Bishi manu tu tai koi thakibo, kotha bishi pare, jokes mare, hoile bi etu tu tai laga ekta talent ekta ase. Kile mane alag alag manu khan logot log pai kena enaka mili kena aha laga tai laga ekta lesson aru etu laga manu laga ekta wisdom ekta laga manu ekta hua karne. Etu piche next te tai laga ekta bhal quality ki ase koile, tai manu nishina flirt manu bi nohoi. Bishi ekta honest ase. Flirt matlab etu ekta chokra ekta ase, maiki la kotha bi kobo lage. Like, tai sob manu ke, tai laga subscriber khan hoile bi, like, as a sister nishina tai sob ke enaka consider kore. Etu karne tai laga quality bishi ekta bhal laga etu ekta ase. Etu nishina Naga TY te bi, etu apni flirt ase koa nohoi. Hoile bi apni ki laga line te kitab puri ase, mon dine puribi. Apni ekta theology pura laga ekta manu ekta ase. Etu karne social media khan kot kot jaga, etu bi ekta distraction ekta hoi jai. Etu karne apni bi focus kuri kena mon dine puribole koi ase, as a brother. Etu bishi de, brother Tinglem tu enaka la ekta manu ekta ase ki tai ke nathakile bi tai manu ke dibo laga manu ekta ase. Etu karne ama sob bi tai etia ase koina tai charity kam khan kura nohoi. Bishi bhag tu tai kot kot jaga te manu ke madad kura jaga te bi tai nijor laga pocket laga kharcha bishi thake de. Etu tu moi jane. Kile mane moi jun kot kot jaga te patient la ghor jale bi moi jun poisa 50-50 olai kena bike te tel dhali kena moi jun jai thake. Etu karne bishi ekta dukh kuri kena thaka manu ekta ase. Jokes kura la ase, tai laga hath te account te poisa bishi ase koina. Account te bishi tu poisa enaka nai tai la hath te. Moi jane, tai moi ke share kuri thake. Account te 60,000 nishina thakibo niki moi la hisab. Etu bi tai laga poisa nohoi niki. Tai laga baba laga, nohoile tai laga khandan laga, kunba business laga ekta poisa thake. Bishi bhag tu tai laga account te poisa eman nathake. Hoile manu khan, bosti manu khan phone kurina, moi laga bacha la fees ekbar dibi, Dimapur te buhi kena ase, Kohima te hostel ekbar de kona, bishi manu laga parents nishina tai buhi kena ase, Chumu te buha bi. Aro tai laga ekta bhal cheez ekta hikibole ki ase koile tu, ekdam ekta sociable manu ekta ase. Chumu te bi tai poila youth laga line te tai kiba initiative loi kena ahise, etu karne Konyak te hoile bi, Mon te hoile bi, kot jaga te hoile bi tai ke najana manu nai. Moi jaise koile tu moi ke tu najane bishi bhag, especially Mon town koi ase. Hoile bi Mon te Tinglem Konyak ke najana kun bi nai. Etu karne enaka laga manu ekta hobo lage ki kot jaga te hoile bi ekta society te manu count kura laga, aro etu jana laga manu ekta hobo lage kona. Etu brother Tinglem laga ekta story ba ama khan hikibo laga kotha etu koi dia ase. Aro enakai thakibi, dunia laga fame paise, popularity paise kona, nijor laga color change nohobi. Manu apni ke morom kura, support kura tu, enaka subscriber enaka dangor howa tu, etu tu ekta apni laga bi ekta responsibility ekta ase ki manu ke ekta betray nakuribo lage, manu laga mon jitibole laga quality aji thaka nishina future te bi enaka ama khan possess kuribo lage kona apni ke janai di ase. Bishi bhal kam kuri ase. Aro apni laga channel te enaka subscriber utha dikhi kena, I'm the happiest person, I should say. Bishi ekta khushi pai moi. Aro apni laga video laga views khan bi moi sai thake. Kitiaba views bishi jai to khushi pai. Etu nishina apni bi mehnat kuribi. Aro yate kiman jon moi la followers ase, sob apni la subscriber khan he ase. So be the same always and be an inspiration to the younger generation. That's what I want to say. And Mr. Naga TY, apni ke bi kobole mon thaka tu, dukh tu apni bishi dikhi kena ase. Etu karne nijor kinaka ase ena hobole try kuribi. Manu apni kinaka ase etu tu khushi pai. Don't, like, try to be pretend to be somebody else when you are not, na. Eta moi brother Tinglem karne kiman try kurle moi nahobo to. Kile moi tu Semi Vlogs ase to. Na, etu karne nijor kinaka ase enaka thakibi. Nijor la true color enaka thakibi. Ena hoile manu bi khushi pabo. Aro poila nijor pa nijor te accept kuribole kosis kuribi. Ama khan bishi bhag manu hobole karne pretend kore to. Moi manu nishina hobole try kore. To ajikali la dunia te fake manu bishi ekta ase. Etu karne ama khan la rasta bi bon hoi thake. Etu karne be the best version and be the original version of yourself and be the same always. And God bless both of you. Yes. Thank you so much. Thank you. Ki ki koi dia ase, brother, apni ke bishi thanks di ase. Aro etia specially YouTube line te etia moi kot jaga te ase, tate Semi Vlogs, Semi Vlogs koile pura family members te koa ase de. Apni khan yate thaka khan hobi, followers khan hobi, Semi Vlogs pra organize kore, tai pra lead kore. But the thing is that apni khan thaka nai koile Semi Vlogs nai do. Etia Tinglem Konyak koi to family pura te koa ase. So especially YouTube line to koile baba karne Semi Vlogs guide kurna bishi jaga te uthaise, and etia moi kot jaga te ase, bishi subscriber dangor ena hoise, etu to nai, but the thing is that tate dangor hat tai laga morom to moi la piche te ase, and tai para learn kura bishi thaka aro apni ke moi ke bishi encourage kura karne thanks dia janai di ase. Anyway, mohan topic flip kurna enika jai ase. Naga TY la bhal olop bi na koile, tai ke to samjhai samjhai ase as a brother. Hoile bi tai la bhal bi moi olop ekta duita moi enia highlight kuri dibole mon ase. Aro Naga TY etu huni thakishe koile, etu la hintu na pao. Naga TY tu bishi ekta faithful manu ekta ase. Apni logot friendship banaishe koile, apni ke ketia bi ekta betray na kuribo. Acha, Naga TY ke moi kobole mon ase ki, like, mon dangor ekta ase. Nichu ki ase, tate para ini age te jabole try kore. Kunuba tu enika hobo neki, enika hobo neki, doubt ekta thake. Hoile tai rawness, tai la rawness ekta ase ki tai ini age te jabo. Mane ini kuribo. Ha? Etia tai video khan bonai ase, tai ki bhabna kuri ase, reels khan bonai ase, itu bonai ase. So, enika hi kuri thakibi. But the thing is that, ahibole din te olop modify kuribo. Modified in the sense, apni nichu laga hi modify kuribo. Manu laga lui kena modify nokuri thakibi, khotom hoi jabo etu. Age te etu Semi Vlogs laga kotha hi repeat kuri dia ase. See, etia kunuba nisna ami kotha kuribole try kuribo, try kuri kena ekbar etu hisab tu koise koile kali tu etu wala na olabo, asol wala tu hi olabo. Etu karne tu apni ki ase, etu tu bishi unique ase, mohan sob tu unique ase koi na. So, see, chuli tak pe apni la unique ase etu. Kunuba copy kura nohoi. Aro moi la chuli sabi, eneka eneka thake. Moi la eneka simple thake moi. Ha. So, alag alag style ase to. So, Naga TY nisna moi etia rakhibole try kuri sabi to, manu ki, moi kintu namili kena ki hoise ko. Aro Semi Vlogs nisna etu moi pali bole try kuri sabi to, moi kintu kunuba nisna Charlie Chaplin nisna nohile kiba ekta nisna dikhibole manu ki milai ase to. So, types alag alag ase to mohan ke. So, apni ki ki ase etu cheez hi olop modify kuribo, enika kurina age te jaile bishi bhal hobo de koina. Naga TY la bhal cheez bishi ase, aro tai piche kurile one of the best person ase. Abi, yate othabi, othabi. Abi, yate jabo de. Acha. Kotha koile aro tai laga bhal cheez to kunuba to nichu galti hoi. Galti hoi na gali dise koile, biya pai jaise koile tate relation crack hoi jai. Bole Naga Diwai to jokes mari na pabo. Tai la galti hoise koile hangsi na pabo tai. To kiman gali dile bi mane kochu pata ke kiba thala nisna, pani thala nisna, tai ke effect na kore. Itu sobse bhal ekta apni ke ase de. Itu to like etia Indian Army khan, moi khan la brother para lagai na thaka bullet proof nisna apni la life te itu hoise ki sob manu para gali di, mane itu ki hoise koile bi tui understand kuri loi, smile kuri na paiso, gussa tu tate khatam hoi. Galti hoi na bi bishi thake. Hoile bi example, example moi etu koi dibo pari. Tai Mister Naga Tiwa ena la page ekta manu sabi. Bhal ba huni bi apni bhal ba sabi de. Eta brother Tinglem bi ase, Mister Naga Tiwa bi ase. First moi kobo, brother Tinglem kutta sabi. Tai eta gussa ase. Eta etu live khatam howa pichete moi ke phone kori tai gali dibo. Hoile bi Mister Naga Tiwa de, "Eh, kutta kamine," sabi to. Tai eta bi hangsi ase to. Enaka laga ekta patient thaka manu ekta. Kiman biya kotha koile bi mind naloi tai. To etu ama khan sob ekta lesson ekta hikibo lage. Kile mane kiman like manu laga biya kotha koa, biya cheez ama khan mind te gusabo, nijor ke ema hurt hoi jai. Etu karne tai biya cheez tu tai phikai de, bhal cheez tu mon te gusai. Etu ta bhal lage. Enaka hobo lage na, brother Tinglem? Am I right? Yes, yes. Accept kuribo pare. Tai la galti accept kore aro tai ke biya pabole jaga napa to etu ekta ase. Tai dangor galti hobo. Ena galti hoi na, kile ena hoise koile bi, tai ke relation alag hoi jabo napare. Tai ke etu ekta ase. So etu tu hodai alive rakhibi apni la life te. But the thing is that apni nichu, apni laga originality pra age te jabi, olop modify kuribo. Ena kurina age te jabo de koina. Aro next paper ki ki ahi ase, etu laga te mane pass hobo try kuribi. Misa na hosa koi ase, bishi paper te fail hoise koa hune ado, moi to olop mon bikhai kena apni karne bi mon dukh kuri dise. Naga Tiwa etu karne to enaka la manu ekta ase ki tai la studies pra bishi tai reels te importance de to. To etu karne moi koi thaka to balance rakhibi na. Sob cheez te balance rakhibo lage. Aro see, etu koi ase ki etia mohan live te jai ase. Moi ru, etia yate filter eku nai. Naga Tiwa ke live thik ase. Na etu phone pra ase na, etu kiba pra ase na, mane kiba kurise, filter kurise, Naga Tiwa. Naga Tiwa stuck hoi jaise etia. Acha, buddy. Network biya howa pra. Yeah. Even my network is going down. My network is down. So, any last message to all the followers who is watching us right now? Yes, guys, aji to debate ekta nisna bi hoise, and mane bishi khuchili kuri thaka jaga te khuchili nakura nisna Saimi Vlogs te eki logot te enia collaborate nakura to etu din rakhise. So, pias lagi na pani khan nisna hoise de. Thanda, gorom time te thanda hawa log pa nisna, apni khan ke log pa to enika feel kurise. Thank you so much. Kiman manu yate follow kurina ase. Time time te Saimi Vlogs live te ahe, video sai ase, aro apni khan la support dikhi ase, aro yate love sign Saimi Vlogs te bishi dia to moi ke dia nisna bi moi feel kurise as a brother. Aro bishi morom bhabna kor, mohan proudly mohan aro kobo pare, bishi support tai ke dikhai dina, "Moi la brother ase, mohan la friend ekta ase," to koina, mohan sob laga mane kam kurina aha manu ekta dur te jaile bi apni khan support to, morom to napaura karne thanks di ase. Aji live te ase, kali porsung bi live te aha time te bhal din enika ahibo karne mohan ekta ekta karne pray kuri thakibo. Stay safe, etu kobole mon. Acha, sob manu ke salam. Naga, thank you so much, thank you so much, brother. So, Mister Naga Tiwa ki koi ase? Kotha nahuni ase brother. Acha, Naga Tiwa la kotha nahuni, network olop biya hoi kena ase. Acha, viewers khan kiman jon sai kena ase, Mister Naga Tiwa, Mister Brother Tinglem, ama khan sob to like, we are just like a brothers and also like a family. So ama khan la conversation ketia hoi, ama khan eku care nakore, mon te ki ahe koi, aru tahan bi biya kotha koile bi mon te naloa karne ama khan to adat ekta hoi jaise etu karne. Kiman jon viewers khan sai kena ase, aji laga live conversation laga homoi te apni khan laga osor te nakobole thaka kotha, aru apni khan laga osor te, "Ai, etu tu enaka tu thik nai, enaka la kotha koi dise," koile maaf kori dibi. Jodi sai kena apni khan enjoy korise koile, enaka live te apni join kori thakibi, aru kiman jon yate sai kena ase, Mister Naga Tiwa aru Brother Tinglem laga channel te, channel nohoi, Instagram tahan laga naam dabai kena subscribe nohoi, sala, follow kori dibi. Morom para follow kori dibi koina janai di ase. So thank you so much, moi la network bi biya ase. So brother, partner te yad kori thakibo aru enakai join kori thakibo time time te dei. Chalo, chalo, stay safe. Chalo, chalo, stay safe, both of you. Bye. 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 Jai Hind.